Ntau ib vag leb ntses npaum no na, tsis yog dig na. Leb ntses ntau tiag tiag li na. Ntau ib vag xwb lauj. Ib tsis tau pom mag npaum no na. Mag zoo pom tab pom hauv pas, yog dej loj dej nab xaij rau pom. Loj tiag tiag na. Ntau tus dej no, ntau dej no ntau tib vag. Dej coob npaum no. Ntshe mas. Tib vag los nthe wb, twb tsis tham rau ntses coj nqa kiv los. Lawv muaj siab heev yom. Koj nyab lawv tsheb ntau lawv muaj siab. Cas tseem lawv tib tug loj xwb me aib. Lawv tib tug loj. Ntau tib vag leb ntses coob no. Ntau dej no, yog dej nab xaij. Yog vas thib 24, lub 4 hli, xyoo 2021.